Nyob zoo nawb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa saum qhov dlawg. Ntawm nuav kuv lub npe yog Laj Foom Hawj. Nub nuav kuj yog nub Friday, vas thib 11 xyoo 2026. Lub sij hawm nuav kuj yog thaum 10 moos tsaus ntuj Pacific Time. Nub nuav kuv kuj tsis muaj dlaab tsi tseem ceeb yuav tuaj has rua mej ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa saum qhov dlawg noog. Tab sis vim yog muaj ib tug txiv dlev, tug txiv dlev nuav mas nwg ua tau ib dlaim video tawm tuaj yuav thov kuas peb saum qhov dlawg paab share nwg cov lug nuav moog kuas txhij kuas txhua rua cov YouTuber nyob rua sab Nyab Laj teb, Nplog teb, hab Amelikas teb nuav, nrug nwg koom teg ua ib teg dlej num kws tseem ceeb luj kawg nkaus. Tab sis ua ntej kuv yuav has nwg cov lug, kuv yuav muab nwg cov lug nuav tso tawm rua mej noog, kuv tso nwg ib qhov lug ua pov thawj me me aiv hab tso cai, kuv le mam tso nwg cov lug na, es mej ua sab ntev os. Zaj lus no yuav muab has rau cov txiv neej kws nws tsis muaj lub caij lub zug, ntsoov nws tus txwj tus nkawm pw saum lub txeej lub chaw. Koj txhob taag kev cia sab, yuav muaj ib hau tshuaj cawm seej paab tau rau koj yuav kaaj sab heev li. Yog koj coj hau tshuaj mus swv taag tsis paab koj tus kheej, kuv tus kheej yuav txaus sab hlo thim koj qhov nyiaj rau koj. Yog koj xav paub ntau tshaaj qhov nuav, koj hu rua 559040661, 559040661. Ua tsaug ntau. Mej sawv dlawg nov los, tug txiv dlev nuav mas nwg has tas nwg sob lug nub nuav tshaaj tawm rau sawv dlawg mas kom sawv dlawg nrug nwg koom teg. Lug tiv thaiv cov YouTuber kws nyob rau teb chaws Amelikas nuav, cov kws nyob rau Nyab Laj teb, Nplog teb, kws naj nub has lug dlev lug npua, has lug sib tsoob, has pim has qau. Kuv xav tas tug txiv dlev nuav yog tug kws naj nub muag cov tshuaj khaus pim khaus qau nuav rau tuab neeg ntag. Nwg yog tug xub pib ntag. Nwg yog tug kws ntxag cov ntxhais mos mos nyob tim Nplog teb coj tuaj muag rau cov puj thaub laug tau 10 tawm xyoo nuav, ib tug 3500 dollar ntawd. Nwg tub ntsag txug taav nuav lawm tab sis nub nuav nwg rov qaab muaj plhus tawm tuaj dlua rau huv nwg tshooj YouTube ntawm nuav. Yog le ntawd, nwg thov kom paab muab share rau sawv dlawg no tes kuv yuav muab share rau sawv dlawg na, es sawv dlawg, mej sawv dlawg noog. Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, zoo sab kws nub no peb tau tsis sib ntsib ua ke sau ntsuab fuab ntsuab cua. Ntawm no kuj yog Ntsuam Kuab sawv cev ntawm Hmoob TV Network thaam tuaj thoob plaws rau peb tsev tuab neeg Hmoob nyob thoob rau lub nplaj teb no. Cov nam cov txiv sawv dlawg, nub no kuj yog ib nub tshwj xeeb thab, nub no kuj yog ib nub kuv yuav tuaj ntsib mej rua tom vaaj tom tsev sau ntsuab fuab ntsuab cua, yuav tuaj tauv pem ntsug rau mej tej sob lug tsim nyog, yuav tau taam yam li kws muaj ib ntsis nub no xaav lug thaam pem tej yaam kws tsis tshua zoo nkauj tab sis tseem yog le caag mej sawv dlawg ua nam txiv sawv dlawg nyob huv vaaj huv tsev peb sawv dlawg npaaj sab kws peb yuav lug sib tauv pem sib pauv tswv yim yog. Kuv xaav muab thaam tawm le nuav, kuv yuav tsis tuav leej twg npe, tab sis yog vim le caag peb tsev tuab neeg Hmoob nyob thoob lub nplaj teb no, es peb tsev tuab neeg Hmoob tseem pheej yuav has ib co lug tsis zoo nkauj, tsis tshua xeeb yog ib co lug has qhov dlev qhov npua, qhov tuab neeg. Cov kev nuav na yog cov kev kws kuv xaav muab tawm lub tswv yim qha rau mej cov kws nyob ntsuab fuab ntsuab cua kom sawv dlawg nov tab sawv dlawg paub txug tas puab tsim nyog peb tsev tuab neeg Hmoob naj nub yuav has qhov dlev, has txug pim has txug qau, has txug kev ua nkauj ua nraug kev sib ua le no rau saum ntsuab fuab ntsuab cua, puab tsim nyog tas peb puas yuav txaj muag thab. Es mej cov nam txiv nyob tom vaaj tom tsev es sawv dlawg laag ntseg taag li lawm thab. Es mej cov paub taag los mej laag ntseg taag mej yuav tsis nov. Mej nov los, mej nov nwg txuj kev lug thov kev paab ntawm mej txhua leej txhua tug pom. Nwg tseem has ntxiv mog, kuv tso ib nyuag qho me aiv rov qaab rau mej noog na. Kuv xav kom mej cov tuab neeg paub tab na, es mej tuaj tawm tswv yim ntsuv rau kuv ntag. Es puas tsim nyog peb suav dlawg yuav tsum tawm tswv yim, tawm tsam txhua cov tuab neeg kws hais lus phem phem no, tsis yog tag tus, peb tsis tuab neeg Moob. Tshwj xeeb yog lub teb chaws, lub teb chaws Nyab Laj yog lub teb chaws kws cov tuab neeg has qhov dev qhov muag tshaaj plaws lub teb chaws Nyab Laj. Moob na, cov Moob na, Moob Nyab Laj na, dhau le tod tsis yog tag tus tab sis yeej coob, dhau le tod yog lub teb chaws Los Tsuas, dhau le tod yog lub teb chaws Amelikas. Ces kws nim no nws yuav kom cov tuab neeg kws suav quas dlawg paab nws, es yuav muab cov tuab neeg hais lus phem ntawm nuav tshem kuas tawm kuas taag. Tiam sis ua le puas taab kuv has ntawd, yuav ua caag tshem tau? Koj twb yog tug kws naj nub muag tshuaj kho pim kho qaug rau sawv dlawg ne. Yog has tas koj tsim txaj npaum hov, koj naj nub haus tshuaj kho pim kho qaug dlaab tsi lawm, koj naj nub moog ntxag tej miv nyuas ntxhais mog mog coj tuaj ua dlej ua npua nyob rau Thaib teb, Nyab Laj teb ua dlaab tsi lawm? Es qhov kawg ntawm nuav, mej noog nqai kawg ntawm nuav hab es kws nim no nyob ntawm mej xaav. Yog le nuav puas tsim nyog koj hab kuv tuaj peb tawm tsam cov tuab neeg? Yog leej twg tsis noog tseem has qhov dev qhov muag, koj tuaj peb muaj plaub tsib leeg kaum leej no peb sau ntawv mus rau kuas Facebook muab koj tus tuab neeg ntawd Facebook kaw kiag xwb, peb tsis ntshai tau qau tus twg. Mej suav dlawg nov lawm no tes kuv xaav tas peb nyob Amelikas teb no mas zoo le muaj, raws le kuv paub mas muaj peb plaub tug tej ntawd na lauj. Mas YouTuber mas nyam nyam has qhov dlej, qhov pim qhov qaug, sib tsoob sib dlaig. Mej cov ntawm nuav yog mej tsis ceev faj mej yuav xub xub maag ntag lawm, seb mej yuav tawm tuaj has le caag lawm. Es nub nuav tes kuv paab tug txiv Klev nuav muab nws cov lug nuav coj lug share rua mej, qhov ntawd tes nyob ntawm mej sab xaav, seb zoo le caag os. Bye.